kardom. Neli men Promes Terang. Neli non labangso pini labangso Dongkamukam team, Dongkamukam labangso alanglitum Karbi Anglong pen hapu Meghalaya labangso adui ahoi labangso non malom soduk sodak labangso apharman alanglitum labangso alanglitum ladak pen kopipi asai si kedeng damji ma, lapen kopipi si alanglitum halabangso along alanglitum pini labangso alanglitum mesen lapen ke ingsamji nangji pu labangso asai kedeng damji aphan neli kadokave mane mesenji aphan neli ladak pen neli kadokave lapu nanghumri pi, humri dun bompo lasi neli non alanglitum pen chibut chibut ponji aphan neli atheng dam. Aphrang nangli men ingthan ik tha. Kardom, neli men Manav Kramsa, lapen neli ke ladak Dongkamukam Langhan alongsi neli mahang seklo. Lasi nelitum pini abangke ladak nelitum Dongkamukam a-team pensi nelitum dak Dongkamukam along kaprek organization atum sitame inghumpet pensi nelitum Dongkamukam team irponlo, lasi kedamtang sitame nelitum ladak Dongkamukam a-team pen tarik non kedamtang tarik 6 arni sitame nelitum haladak Meghalaya border along nelitum chingrumsi alanglitum aphan mathak pule sitame kerap kedamlo lapen lason nangthaksi pini abang sitame nelitum haladak nelitum mangjir mate nelitum manji ahem langno atum mate la chomang atum ne kajoklo, lasi laso nelitum mangjir ahem hem kekim kerap kedamji pusi nelitum Dongkamukam team pen mathasi pini ke nelitum kebat pu lasi matha. Hadak kopipi asai angdeng ma lapen ke alanglitum hadak arat atum aphan kerap kapajir damji neli kadokave klardak pen neli kapeklang ponji aphan ba kapachini aphan neli bor-i pon. Cement koriyo. Cement, ala sang dali pini thabomlo. Jur laga ki, jur. Tungma me dei, laba. Cross pen lapu hai, line hai. Line le chok lo, chok lo. Cross ta chok, line chok pun dei. Arjon, Arjon, thank. Ladak Nijang Karbi Anglong ilitum, ladak Karbi Anglong lapen Meghalaya labangso adui ahoi along neli nanghumrilo Langning-kreng, labangso neli non nangdeklo, lapen labangso Langning-kreng along neli kadokave ladak, haladak pen rong arat kepho kedo kesung labangso kopipi si kerap nangji, nangkerap ma lapen kopipi si ladak kokipi pajirji ma labangso aputhak neli la alanglitum hadak pen alanglitum team, Dongka team pen alanglitum aphan neli non chihut chiput ponpo. Neli non labangso along alangli chen amei phu pen non chihut chiput ponpo, alangli dung alangli lo. Aphrangsi nangli men nangthan. Neli men Michael Kramsa, neli West Karbi Anglong Chamber of Commerce along, neli non klembom chairman lo. Dongkamukam team pen nanglitum labangso kopipi si labangso Meghalaya lapen ilitum Karbi Anglong labangso adui ahoi along kepho kedo kesung la non lom lamso dukso dak labangso thak nangli ahin pen klardak pen than. Pada alam lo kadokave ta chini hulo, athema non ruini ason suli boilo labangso West Karbi Anglong lapen Meghalaya border sulu sudak abang lo. Itum adoi, mane adu ahoi di longle nangkecheraiji pu labangso, lasi non olangno atum abangsi bisikoi abangke ilitum la hem rit me kai pen chenglok lapen itum areng hu, lasi itum mane itum kachiningri abangke labangso sulu sudak abangke itum non Dongkamukam team pen sitame lapen itum West Karbi Anglong Chamber of Commerce pen sitame labangke ning duklo lapen ning oilo sitame itum non labangso non iphrang kevang abangke lason abangke kadokave ajati krini tu do-an sitame mane labangso ason asai langno abangke klembedesi abangsi itum abangke chiningri. Pen labangso non ilitum, non labangso nanglitum lahai asai klemkro labangso asai ahem nangtum kimbom labangso kopi aphuthak lapen kopi asai ahem lo labangso. Oh, labang kedamtang la jitu Chomang atum vangsi, Otlang atum vangsi labangso ili Karbi mate ini aphan mate al ini kedo ahem labangso isi ning duk alam di thanglo tangte alangli achor tame lo pusi ilitum chinidam. Sitame ladak hem rit me kaipi lason ado lapen alangli hem kopi ason pen aphrang phrang pen ne lason kachibirti ahormu sitame me chopon lo pusi ilitum aphan nangthanpon. Sitame ning duksi itum Team Karbi Anglong lapen itum West Karbi Anglong Chamber of Commerce pen sitame itum pini arni alangli aphan mate alangli aphan sitame ilitum sapsore tame ilitum kedamtang tame sang han pen namo sitame pini arni abangke nelitum chisi kedang pen neli thong office sitame ilitum ning duksi lapen ilitum ning keme pensi pini abangke dak ni aphan mane non temporary hem pu sitame nelitum ting pen chenglok lapen la kekimji kerangji pen sitame cement pen sangti sitame nelitum vanpilo lapen non nelitum dak arong so sitame nelitum choro parpik ladak rong ningkreng lason arat aphan do. Alangtum choro parpik an labangso non ni kesung along lason nangcherap un thek palang ilitum Dongka team pen sitame lapen ilitum Chamber of Commerce sitame kurvang thupa jirlo, lasi non ilitum la ni aphan mane non ko kedo aphan, lasi nelitum pini kekim kerangji aphansi ilitum hormu hota vansi ilitum labangso asai abang dengbomlo. Alangli kadokave klardak pen than nangpachinlo, puson athaksi non neli inut te inut neli ako chihut chiput pa nangpeklang pon. Karbi Anglong lapen ke Meghalaya labangso adui ahoi, labangso adung kedo, labangso arat alangli pen neli chihut chiput ponpo, labangso aphrangsi nangli men nangthan ik tha. Neli President Ingti. Lapen labangso nanglitum ladak adui ahoi kedo ahavar angkang arlo lapen arat atum Karbi Anglong Autonomous Council pen kopipisi mane akerap nangkepilo lapen kopisi ladak nangtum aphan nangkepilo bangso athak nangli klardak pen than. Kalang lo. Si nelitum arong abang rong da bangso asong si mandetlo lapen non aphrang Congress arni pen ta hemthu ta niyok ikrang na kedon bak hem ta tangdetlo pu ave lapen non BJP sorkar ni ma hem ke nangleji pubomlo he. Seta non ma ke nanglele la. Lapen nelitum tovar kedo kave ta non ke nangtum ta vanglo theklonglo. Tovar ta non sing kudik angselang, son angselang, lapen si nelitum arong ke lang abang ta siksak hoi pen lang ta nangpi pubom aphrang ke nangpi pulo adim itu mala la langpong abang kelong thekthedet. Do ason thek keteng athai ke an kilometer lo ne. Laso abang ke nangpi pu asonte alangtum nanglang son choklo he. Non lang nangtum lang ta chora dong arlok si sok nangji, dam nangji, lapen tovar katura barla homoi te dondon ta ave non nangtum havang adondon theklonglo. Asap nelitum rong pen kedo chingvai si DRDA nangkepi laso apor si nelitum rong isi thot pensi ingthung nangsi nelitum piplo, selamlo, lapen non ta athak la nelitum keklem tang si asap harlong pangchok. Loklok ana labang council pen non nangkeraplo ne. Koson ne labang ke neli ta chinine-detlo. Kosi non nangtum vangbom atovar ta lahelo. Non aningkan kan thanglang i siklu yon bak sedang nang dolong du-etlo. Labang ke selam an ke. Lapen nelitum Council pen nangkebak pu ke kom non hemso idon bak ta hem akechoklim nangtum theklongle ke. Vang an seta. Lake netum nangthan pap joklo, nangtum ta theklong theilo. Si non kedamtang an ke thangta avedet lo. Si neli hini bian ke nangtum aphan nangthan pachini clear dak ason la puas jot anar lo. Den hok lo, alangli klardak pen than nangpachinilo. Lapen labangso nanglitum non ason adui ahoi adung nanglitum kaiketa suluk sudak do ma lo? Laso alam aphuthak abang ke pu helo. Non nanglitum ta nangkerap nangketudun pedang turi vang pana kari kari pen vanglo. Seta netum dak Nengkreng, Langkerdang, Helemolong, la-an ke netum chekormar dunji ason kave puthe non ke Am-i lo, Langhemphi lo, laso hadak alangtum son son chingki than amat pu netum arong anta vanglo. Amonit lalo puta jong thekthedet amatsi ayu pinang an sai tiki atem vanglo, oso hajira chudun pen hem chile ko sa hem ke bichoklo. Pen non nangtum nangkerap netum pen non abang ke nangtum aphan nangchurulo. Nangtum arivang akari kari pen kevang, pen non ating kedo keve asang adali ajangthu nangtum vanpilo, soso puta aning arong ulo. Komlo he, oso aphan ke. Lasi non nangtum cheraplo, mesen do pusi nangtum aphan nangchurun thulo. Ahavar arat pen, bala dak ahavar itum kadokave klardak pen, mane itum aphan than nangpachini.